Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım, ürmetli musulmanlar, bugünki vaazımızda aslında çoq kere aqqında laf etkenimiz bir mevzu, Çoqusı vaqıt biz bilgenimiz, amma insan olğanımız içün devamlı günahına batqanımız bir mevzu aqqında söz yürsetecekmiz. O da, bizim nesillerimizni, bizim toplumlarımıznı, Sağlıqlı, güzel toplumlarnı yoq etken, ortadan silip süpürgen bir günah aqqında söz yürsetecekmiz, o da zina. Zina. Kere de şunı aytmaq kerektir, Allahu Teala bütün mahlüqatnı yaratqandır insanğa hızmet içün. İnsan, yaratılğan varlıqlarnıñ eñ şereflisidir, eñ namuslısıdır aslında, çünki aqılı bar, meleklerden de yüksek derecege çıqa bilir, çünki nefsi bar, nefsini yeñgennen şeytannıñ ve aşasına İne bilir, eger nefsine yeñilse, amma nefsini yeñse, meleklerden de üstün çıqa bilir. Elbette, bütün mahlüqat insanğa bağışlanğan, qullanmaq içün. Allahu Teala bizge bir din yolladı, bu dinimiz de İslâmdır. İnsannıñ bu dünyada raat bir şekilde yaşaması içün, Ne varsa, elâl etkendir Allahu Teala. İnsanlığın raatlığı içün ne kerekli ise, oñı elâl etkendir. Quran-ı Kerimde, Peyğamberimizniñ sünnetinde. Amma insanğa zarar ketirecek şeylerni de haram qılğan. Haram demek, yasaq demektir. İşte Allahu Teala onıñ içün bizge bu dünyada Bizni raatlatqan bir duyğular da yarattı. Bu Allah'ın yaratqan duyğularıdır bunlar. Eki farqlı cıns, erkek ve qadın, arasındaki olğan sevgi, munasebet, arasındaki doğğan o duyğular, Allah'ın yaratqan duyğularıdır bunlar. Allahu Teala bunı bizge bahşış etmeseydi, biz bunıñ ne olğanını bilmeyecek edik. Allahu Tealâdan bizge bahşış etilgen duyğular. Amma Allahu Tealâ bir bahşış berdi, amma bunıñ elâl yoldan qullanılması kerek olğanını da aytqan. Öyle bir sizge bir nimet berdim, amma elâl olacaq. Onıñ içün Quran-ı Kerimde Allah zinanı haram qılğandır, Amma nikâhnı elâl qılğandır. Bizler sağlıqlı, güzel, hayırlı bir toplum olmağa istey isek, bu Allahnıñ emir ve yasaqlarına diqqat etmek mecburiyetindemiz. Şunı bilip yolğa çıqmaq kerekmiz. Allahu Teala bir şeyni emir ete olsa, onda büyük bir ikmet vardır. Bir şeyni yasaq ete olsa, onda da büyük bir ikmet vardır. Allah bizim Yaratıcımızdır. Bizim içün eñ hayırlısını ister. Onıñ içün Allahu Teala İsra suresinde dey, Zinağa yaqlaşmañız, çünki o, şübesiz bir terbiyesizliktir, fuhuştır ve yaramay bir yoldır. Oña yaqlaşma. Allahu Teala demey, siz onı yapmañız. Allahu Teala dey, siz yaqlaşmañız bile. O zinanı yapmağa bir çette qalsın, oña yaqlaşmaq bile yasaqtır. Yani oña alıp barğan bütün sebeplerge sarılmaq, ıntılmaq bile yasaqtır. Cemiyetniñ medeniyetini çürütken ahlâq. cietinden yoq etken günahlardan birisidir, eñ büyük günahlardan birisidir. Qoranta añlayışını ortadan yoq etken bir günahtır bu. Bizler maddiy olaraq kelişken bir toplum ola bilirmiz. Bizim fabrikalarımız çoq ola bilir. Bizler maşnalar proizvodit ete bilirmiz. Soñki tehnologiyalarnı yapa bilirmiz. Amma bu günahqa eger batsaq, biz ruhiy olaraq yoq olurmız belli bir vaqıt içinde. Öbür taraftan kelişe bilirmiz. Meselâ, farqlı ögte kelgen devletlerni bir baqayıq, nazar eteyik. Pek keliştiler. Soñ model er şeyni çıqardılar ortağa, amma ahlâq vaziyetlerine baqqanımız vaqıt, zavallı insanlar. Zavallı. O, günahlarğa, o Allahın, Allahı tanımağanları içün, Peyğamberni tanımağanları içün, bütün er türlü ahlâqsızlıqnı yapqanları içün, bir kün kelecek, olar batacaqtır. O, çünki, aytqanım kibi, qoranta añlayışını ortadan yoq ete. Bizim toplumımıznı teşkil etken qoranta, doğrumı? Eñ qıymetli şeyimiz. Qoranta olmasa, toplum da olmaz. Baqın, şunı da qayd etmek kerek, yaşağan çevremiz pek böyle yahşı bir çevre degil. Farqlı insanlarnıñ içinde bizler yaşaymız. Buña uymamamız kerektir, çünki adam 30, 35 yaşına keldi, ale daa evlenmey. Alı vaqtı yerinde, evlense olacaq, amma evlenmey. Niçün? Keregi yoq çünki. İstegen vaqıtte, istegen birevnen öz duyğularını O yerine ketire bile. Oña evlenmeye kerekmey. Öyle bir dert de özüne etmey. Baqıñ, bu balaban bir problemadır. Balaban içtimaiy bir problemadır. Sotsialnıy. Yani, bir de bizler ana-baba olaraq öz evlâtlarımıznı Vaqtı kelgende, elbette, maksimum şarait yaratıp, evlâtlarımıznı ertece evlendirmeye baqayıq. Çünki bu cemiyette evlâtlarımız bizim bir parça etten adam yapqanımız o evlâtlarımız başqalarnıñ elinde yem ola. Biz coyamız evlâtlarımıznı. Ne eken ev quracaq ekenim, ne eken bir şarait yaratacaq ekenim, remont etecek ekenim, bir şey ete, kelinni ketirsem qayda qoyacaq ekenim? Ya, öyle eken. Seniñ rızqını vergen kim? Seniñ rızqını vergen Allahtır. Sen işine baqacañ. Sen Allahnıñ yasaq etken şeyinden uzaq turacañ. Qoranta quracañ. Yañı nesiller terbiye etmek içün ğayret eteceñ, öyle bir dava etineceñ özüne. Allahu Teala seniñ evini de qurdurır, şaraitini de yaptırır. Problema olmaz. Bizler bu maddiy sebeplerden dolayı biz öz evlâtlarımıznı evlendirmey olsaq, ana-baba olıp bizler büyük günahqa batamız. Bunıñ da haberini vereyim, farqında olayıq. Farqında olayıq. Onıñ içün bizler evlâtlarımıznı yetiştirgenimiz qadar yetiştiremiz, şükür Allahqa. Zaten babanıñ ve ananıñ yapması kerek olğan şeylerden biri, vaqtı kelgende, babanıñ öz balasına qarşı aqqı. Onı yapmaq kerektir. Balanıñ da anasına, babasına qarşı aqqı, yani ana-baba evlendirecek vaqtı kelgende. Tez vaqıtte, tez saatte. Vaziyet pek yahşı degil. Bizler balalarımıznı salamız tışarığa. Ne ete, ne, kimnen yüre, nasıl bir ömür keçire? Afsus ki, buña pek emiyet verilmey. Afsus ki, bu kerçekten büyük problema. Ve qıyamet kününde Allahu Teala bizge bir emanet berdi ya, o bizim evlâtlarımıznı. Allahtan bir bahşış bu, bahşış. Allahnıñ rahmeti, merhameti keniştir, deymiz ya er zaman. E, bizge kim dedi bala yapıñız dep? Kimse demedi. E, biz özümiz istedik. Allahu Taalânıñ qoyğan şartlarına köre, şartlarına uydıq. Qanun-qaidege, dünya yaratılış şeylerine, şartlarına uydıq. Allahu Teala da bizge berdi. Biz adımımıznı attıq, Allahu Teala da bizge cevap berdi. Bizge evlât berdi, emanet berdi. Baq, bu saña verem bu bahşışnı, amma buna saip çıqacaq. E, biz onı omuzımızğa aldıq, amma ondan soñ emanetke hiyanet yapamız. Onıñ içün bizim tenimizni, vucudımıznı taşığan bizim ruhumızdır, ruh. Ruh vucuttan çıqsa, O vucut bir şey ifadeleymi. Bir bez parçası kibi topraqta çürüycektir. Amma ruhumıznı eger biz aşatsaq, beslesek, evlâtlarımızğa kerekli terbiyeni verip, bu hassasiyetlerni, inceliklerni añlatıp, öz evlâtlarımıznı ögretsek, yañı bir nesil terbiye etsek, o zaman, o zaman Bizim vaziyetimiz daa da yahşığa kitecek. Bu halqımıznıñ vaziyeti daa da yahşığa kitecek. Alıñız bugünki qızlarımıznıñ, apaylarımıznıñ, ya kele-kele oña kele o mevzu, sıfatlarına bir baqayıq. Bugün ava yahşı, sıcaq. Ya, er kes soyunmağa başladı ya. Bumu? Men musulmanım, dey, menim göñlüm temiz, dey soñ. E, göñülde inanacaqsıñ, dey. E, balam, bar, sen de qoşul mına, aqşam klubına, barıñız bir, doğğan künüñni qayd ete seniñ dostlarıñ, sen de bar. Qoşul, artta qalma. Saña izgoy demesinler. Seniñ de bir dostlar bar, çünki yarın öbür kün evde qalırsıñ, kimse selâm bermez. Saqın, var sen de, dey ana-babası. Biz öz elimiznen öz evlâtlarımıznı barıp o aramlığın içine iteymiz, o ateşin içine iteymiz. Bunı yapmaq mümkün degildir. Zina. Zina sağlıq ceetinden de zararlıdır. Yani bütün bu büyük hastalıqlarnıñ tedavisi mümkün olmağan hastalıqlarnıñ da zina neticesinde ortağa çıqqanını biz köremiz. SPİD hastalığı nedir? Alla saqlasın. Ya, insan nefsi yenemi insan nefsini? Baqın, dinimiz Erkeknen qadınnıñ bir yerde yalnız qalmalarını bile yasaq etti. Mümkün degil. Çünki sen insansıñ. Baqıñız, Yusuf aleyhisselâm, epimiz bilemiz Yusuf ve Züleyha ikâyesini, doğrumı? Quranda bir sure bar bunıñ aqqında. Allahu Teala bizge ne dey? Ve hammet bihi ve hamme biha. O ona meyil etti, ıntıldı, o da oña ıntıldı. Qadın olıp, oña yöneldi, ıntıldı, o nefsine uydı. Yusuf aleyh bir peyğamber olıp, baqıñ, O oña, dey, yöneldi, o da oña yöneldi, dey. İllâ en ra'a burhane rabbah. Eger Allah'ın yardımı kelmeseydi, o oña yönelgen edi, o da oña yöneldi. Aytqanımız kibi, Allah bizge o duyğularnı berdi. O var, Allah'ın yaratılğan, yaratqanı bir duyğulardır. Bazı vaqıt olarğa yeñilemiz. Epimiz şu. İnsanmız çünki, öyle yaratılğan, amma bizler elimizden kelgeni qadar maksimum, maksimum onı kontrol altında tutmaq kerekmiz. Nefis at dayındır, at. Atqa minersiñ, atıñ üstünde kitersiñ. Atqa minemezseñ, at keçer kiter seniñ üstünden. Nefslerimizge saip çıqayıq inşallah. Evelâ, elbette, nefsime aytam, ondan soñ sizlernen paylaşam. Yani Allahu Teala bizlerni çeşit türlü olmaycaq terbiyesizlikten, bu günahlardan büyük sayılğan kebair, İslâm huquqında buña kebair denilir. Büyük günahlardır. Yani zina etken bir qadınğa evli ise, meselâ, baqıñ, ebette onıñ şaatı olacaq, dört şaat. Eger onı körgenler bar ise, onı ne yapalar İslâm şeriatında? Köbekecek, mına, kökreginecek kömeler yerge ve taşlap öldüreler. Cezası budır. Recm degen bir şey bar İslâm huquqında. Yani, eger de eger biz şunı demek kerekmiz öz-özümizge, bugün İslâm devleti olsa edi, yani şeriat qanunları bugün üküm sürse edi ve biz de böyle bir günah yapqan yapqan olsa edik, ne olacaq edi? İşte, öz esap-kitabımıznı öyle etmek kerekmiz. Çünki insan degen varlıq, işte, unutqan varlıq, yañılğan varlıq. Peyğamberimiz dey, Peyğamberimiz dey, pek müim, sizler dey, eki çeneñizniñ arasındaki şeyni ve eki bacağıñıznıñ arasındaki şeyni maña garantiya veriñiz, Men de sizge cennetni garantiya eterim, dedi. Bütün günahlar aslında mına bu organdan çıqar ve bacağımız arasındaki organdan çıqar. Bular kerçekten büyük, büyük günahlar, günahlarğa sebebiyet verir. Aytqan laflarımız, fitne-fesat meselâ. Alla Quranda dey, fitne, El-fitnetu eşeddu minel-qatl. Ya o adam öldürmekten daa şiddetli, daa yaramay. Baqıñ, laf etesiñ, adamnıñ canını ağırtıp, fitne-fesat yaydıñ ortağa, ya adam öldürmekten daa yaramay, dey Allah. Baqıñ, bütün günahlar bundan çıqar ve, işte, Peyğamberimiz onıñ içün dey, cennetke barmamıznıñ sebebidir. Bu organlarımızğa, öz nefsimizge saip çıqmaq. Cennetke alıp barır bizni, eger saip çıqsaq, elbet. Saip çıqamasaq, alımız, vaziyetimiz zor ola bilir. Allah merhametlidir, günahlarnı çoq-çoq af etkendir, bağışlayandır. Amma şeytan da öbür taraftan, dey Allah, sizni aldatmasın, Alla-Teala sizni bağışlar, dey. E, nasıl olsa, Alla Teala bağışlar, bir şey olmaz. Ya o şeytan vesvese bere ya içinden, bir kere o ne olacaq, ya yapsañ ne olacaq, kimse de körmey, bir şey olmaz. Yapa ber. Allah büyüktir, Allah er şeyni bağışlar, dey. Allah dey, şeytan sizni öyle aldatmasın. Onıñ içün, Peyğamberimizniñ bir hadis-i şerifinen inşallah sözümni yekünleyim, ezan vaqtı da keldi. Cennetke kirecek yedi sınıf insanlardan biri olacaq kim? Yani, Zinağa yaqlaşmağan, yani zinağa yoq degen, yani men Allahtan qorqam, eger öyle bir vaziyet peyda olsa, yoq, men Allahtan qorqam, degen insan Allah'ın arşı kölgesinde kölgelenecektir. İç bir yerde salqınlıq, iç bir yerde böyle bir saqlanacaq bir yer olmağan o künde, qıyamet kününde, qıyamet, işte adı üstünde qıyamet, her şey yanıp qavurılacaq, saqlanacaq yer olmağan bir künde Allah'ın kölgesi ten, teninde saqlanacaq bu insanlar. Men Allahtan qorqam degen insanlar. Ve bu zinağa ıntılmağan, zinağa yaqlaşmağan insanlar. Allahu Teala bizlerge, inşallah, Allahu Tealanıñ emirlerine ve Peyğamberimizniñ tavsiyelerine uyğan qullarından eylesin cümlemizni. Öz ana Vatanımızda, öz topraqlarımızda saqlanıp qalmamız içün, kerçek bir manada saqlanıp qalmamız içün bu şeylerge azçıq daa ziyade diqqat ayırmamız kerek. Allahu Teala özüne lâyıq qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet eylesin cümlemizni. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.